GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, headlines kan mga bareta sa lado lokal. Magnitude 6.0 na linog, yuminugyog sa Batuan, Masbate. Kasbagong maaga, intensity 4 namatian sa siyudad ni Legazpi. Problema kan mga residentes kan Alcala sa Banuang Daraga, aaksyonan kan Prime Water. Sa lado national, Department of Health pigadalan ang posibilidad na magpautob din COVID-19 Alert Level 0. Department of Foreign Affairs, grabe ang pasasalamat sa Filipino community sa Turkey na nagtabang sa kapwa Pinoy na apektado kan 7.8 na magnitude na linog. DepEd, inamyandaran ang panatang makabayan. Sa ibang nasyon, US, inulang ang duwang eroplanong pangyera kan Russia. Sa business news, presyo ni asukar, umababa pa sa 85 pesos kada kilo, sigon sa Sugar Regulatory Authority. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Linugyog po nin magnitude na 6.0 na linog ang Batuan, Masbate. Kasabagong alas 2:10 nin maaga, sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nan mga epicenter kan linog nasa 11 kilometros weste kan Batuan, Masbate, asin may rarom na 10 kilometros mantang tectonic ang origin kay ni. Naristro man ang intensity 7 sa syudad kan Masbate, intensity 5 sa Dimasalang, San Fernando asin Oson sa Masbate, intensity 4 sa syudad ni Legazpi, Aroroy, Kataingan, Esperanza, Milagros asin Pio V. Corpus. Sa probinsya kan Masbate, Erosin asin City of Sorsogon. Sa probinsya kan Sorsogon asin intensity 3 sa Daraga, Albay. Sigon sa PHIVOLCS, piglauman ang danyo sa nasabing kusog ng linog, mantang inalerto naman ang mga residentes sa mga aftershocks. Nairistro man ang 4.1 na magnitude na linog alas 2:22 kasabago, asin 4.2 magnitude alas 2:54. Nasinundan in 3.1 magnitude sa Batuan, Masbate. Mantang pigusurat ang baretang ini, day pang napigpapaluwas na report ang Masbate PDRRMO may kinaraman sa danyos dahilan sa pagyugyog kanindaga kaso bago. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nangapudan ang nag-resign na konsihal kan Barangay San Vicente, Albay na si dating kagawad Edwin Arrogante sa bagong administrasyon ni Gobernador Glex Ragman. Nagibuhan kipaagi na maibalik sa Barangay San Vicente, ang tamang address kan Albay Provincial Drug Rehabilitation and Treatment Facility kung saan iyo ini ang naka-address ngunyan sa Tulatula Grande, Ligao City. Laban ko po, Digdeo, bako man po kung ano pa man ang para sa kuya. Ano po, ang pinaglalaban ko lang po, Digdeo, itong land area kan Barangay San Vicente na dahil mapagparatapyasan. Ta sa dito na ang Barangay San Vicente, sa dito na ang arog kayo niyo, ang land area kayo niyo, hektarya na lang ini. Sigon kay Arrogante, tinapyasan in halos 3.3 hektaryas ang daga kan Barangay San Vicente. Pero ang address kan pasilidad nakangaran sa Tulatula Grande, Ligao. Ipinagreklamo ini alagad dahil man lamang tinamanin aksyon ni Kapitan kan Barangay asin Mayor Domingo Escoto Canawas. Apera padigdi na insultaran siya kan pagbugtakan ngaran o sa ngaan kan sayang harong kan nasabing pasilidad kung kaya naghali na sana siya sa pwesto. Naisulto ako, garo na lang ginibuninda kong buyan, por palito digdi, garo posporo na lang ako digdi. Pero mayong kwenta baga na ang sa kuya, ang paglaog ko sa politika, ang propose ko digdi, makatabang ko na. Nagtabang ako hanggang abang yaon ako serbisyo, yaon ako bilang barangay official. Si dating kagawad Edwin Arrogante kan Barangay San Vicente, Albay sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta day pagsulog ng helmet, mantinidong saro sa mayor na bayolasyon sa trafiko sa probinsya kan Albay.
Ans Galero sa report. Mantinidong anday pagsulog ng helmet kan mga motorista ang saro sa may pinakahalangkaw na bayolasyon sa trapiko o digdi sa probinsya kan Albaya. Ini ang kinumpirmar ni Roderick Mendoza ang pamayo kan Traffic Safety Division o kaya section kan apsimo digdi sa probinsya kan Albay kung sain sa mga datos ninda talagang halangkaw ang nabilang kan mga day nagsusurulog ng helmet lalo na kung minaaragi sa mga mayor na tinampo. Ehemplo kay ni ka nakalihi dati nindang datos nakalihis na Enero 2023 ika-23 na aldaw kan na Enero sa 27 uminabot sa 134 ang bilang kan mga nagsuslog nin helmet na naaprehendir kan sa indang team mantang sunod digdian na day pagkakaigwa o kaya pag-drive nin mga vehikulo na man lisensyado asin man ang pag-disregard kan mga traffic signs. Ini ang kabtangkan pahayag ni Mendoza. So pag pighiling mo ining unlicensed disregarding traffic sign, may implikasyon naman sa klaseng mindset ang mga motorista. Kung makalusot, basta makalusot, malusot. So dapat haliunta iyan na mindset. Kaya gusto ko pakusugon itong education aspect kang sa trapiko. Sigun sa iya, dapat na maglikay ng gad ang mga motorista sa siring na mga gawi dahilan sa pera sa penalidad mahahampang pasinda sa posibleng aksidente asin na problema ini sa indang mga buhay. Dagdag na bareta, Ans Galero. Nasa 21 persons with disability sa probinsya kan Albay ang naging beneficiaryo kang libreng theoretical driving course seminar kan Land Transportation Office Bicol kanakalihis na daw. Sigon sa LTO Bicol, ang mga miyembro kan alyansa na may kapansanan na nagmamaneho ng sasakyan at motor sa Pilipinas o ALCA Samamupi o Samupi ipinirarom sa PWD exclusive theoretical driving course na ginibo sa multipurpose hall kang LTO Regional Office Rawis. Inatindiran ka nagkapang opisyal kang LTO Alka Samupi asin gobyerno probinsal kan Albay. Sinabi kan ahensya na aktibidad ginibo sa pagi kan integrated mode na pagturo basado man sa Republic Act 7277 o ang Magna Carta of Disabled Persons, Republic Act 11106 o an act declaring Filipino Sign Languages as the national sign language of the Philippines, deaf, and the official sign language of government in all transactions involving the deaf, mandating its use in schools, broadcast media, and workplaces. Mga susi na 2 taon na pigahana para sa pinatindog na evacuation center sa Tula-Tula Ligao, kukuanon ngunya na aga sa opisina kan Provincial General Services Office. Jimmy Nasalita sa report. Pasalamat nin maray si Punong Barangay Jumarsi kan Tula-Tula Grande Ligao City sa Espersos kan DCGB na matrace kung saan sa mga susi kan mga kwarto CR asin mga kusina sa pinatindog na dakulang evacuation center kana OCD kung saan makukuha ini sa compound kan Provincial Rice Station sa Barangay Tula-Tula Grande sa Ligao. Pinasalamatan man kan Kapitan si Provincial Engineer Dante Baclao sa pagtabang kung saan ang mga susi na susog na yaon sa Provincial GSO kung saan haros 2 taon ng tiwangwa nga nasabing evacuation center. Ang sabi ni Kapitan, pag-igwanin kalamidad ang mga residentes nakikigamit sa chapel asin mga rooms ni na eskwelahan samantalang may eksistidong evacuation center man sana dahil man nagagamit. Ngunya na pagkaaga ipipakuan na kan GSO susog sa informasyon hali sa PEO ang mga susi kung saan ang opisyal na makuha kay ni iyo si Engineer Ronald Saulon bilang Provincial Rice Station Manager kung saan mga susi duplicate ang saro kay ni itatao sa poder ni Kapitan Joe Marci
asinan saro sa kamot man ni Engineer Saulon para kung normal ang sitwasyon kan na panahon dainin kalamidad ang mga pasilidad gagamiton ngo na para mientras kan mga estudyantes kan test na nag-aaradal sa rice machinery operation. Siring kay Kapitan Jomar C. namamayo kan Albay Rice Station, Engineer Ronald Saulon, nagpapasalamat man sa dakulang paghinguwa kan DCGB na masusog na mga susi dahilan sa haloy naman inda ini na pinagahalat na ma-turn over o makuha para magamit ang nasabing mga pasilidad na ipinatindog sa compound kan Albay Rice Station. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagkapirang mga probinsya, syudad asin munisipyo sa Bicol Region, nagibo po ninlakdang tanganing masuportaran ang Bantay African Swine Fever sa barangay o Baybay o Bantay ES o kaya Baybay ESF program kan Department of Agriculture na katuyuhan iyon makontrol ang paglakop kan ESF na nakaapektar sa 65 lokal na gobyerno pon kan 2020-2021. Sigon sa DA Bicol, presente sa 39 munisipyo na nakarecover na sa nasabing helang, ang gustong sabihin pwede na giraray na mag-ataman ni Urig matapos makumpleto ang surveillance asin monitoring asin implementasyon kan Sentinelling program kan DA. Ipinaliwanag kan DA Bicol na may mga lokal na gobyerno na nag-adaptar kan Baybay ESF program asin nagtabang naman sa pagtaunin bayad sa mga ginadan na urig na pigataman kan residente sa indang respetibong lugar. Sa pinakaultimong datos kan DA Bicol, nakapagtaon na sinanin kantidad na 87.9 million pesos na bayad para sa sobra sa 3,500 na hog racers na naafektaran kang ESF poon kan taon 2020 sagko 2021. Mantang nakapag-distribute naman sindanin sobra 2,000 na Sentinel pigs, sobra man 2,000 na paraoma bilang parte kan calibrated swine repopulation. Dagdag na report, hali po dyan sa Luwas Mobile Clinic sa Daraga Covered Court. Warang operasyon ngunya na aldaw. Joshua Bino, mga tugang sa report. Wara nin operasyon ngunya na aldaw Pebrero 16. An Arangkada Banwa Mobile Laboratory Clinic duman sa Daraga Covered Court, dara ka nakatalaan na aktibidad ngunya na aldaw katakod kan selebrasyon kan Tagsawa Festival. Ini anipik anunsyo kan Daraga Public Information Office sa pamayo kan tagapagtaram kan LGU Daraga na si Hanibet Solivan. Ang mobile clinic na ini, iyo ang nagkataon nin libreng serbisyo medikal sa mga Daragenyos. Mantang niya na aldaw, igwali nakatalaan na aktibidad sa Daraga Covered Court kung sa taud-taud na hapon, iyo ang launching kan Arangkada Basketball League. Sa inigwama nin maabot na mga bisitang celebrities. Kung kaya dara kay ni, ang abiso, dahil na mo na magpa-covered court ang mga ma-avail kan libreng serbisyo medikal. Pantang sa aga, Pebrero 17, iyo ang pagpapadagos kan operasyon kan mobile clinic na ini. Joshua Bino, DCGB. Lusot mga tugang sa House Committee on Natural Resources and House Bill 145 na may kamautan na gibuho na protected area and Mount Masaraga sa probinsya ni Albay. Nasabing bill ipinagsulong ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Sigun kay Cabredo na kaipuhan maprotehiran ang Mount Masaraga dahil sa mayaman na biodiversity kay ni asin ang importanteng papel sa watershed area sa Bicol River Basin na nagdataong suporta sa agricultural productivity kan mga paraoma asin urog sa gabos an malinig asin sustidong source nin tubig. Idinagdag pa ni Cabredo ng House Bill 1405 masalbar sa Mount Masaraga kontra sa kalinigan, illegal logging, hunting, land grabbing asin irresponsible trekking. Mapreserbar man ini sa kagayunan asin siring man kay ni ang flora and fauna sa lugar. Sigon kay Cabredo na matatapos ang lusot o matapos na ang paglusot sa komite, isusumited na ang bill sa plenaryo para sa deliberasyon asin naglalaom siyang aprobaran inikan gabos na miyembro kan Kamara de Representantes. Dagdag na report, mga tugang hali po dyan sa Luwas. Sarong lalaki sa Bakakay Albay arestado dahilan sa pagbayolar sa Chainsaw Act of 2022. Report kay Jomar Bien.
Arestado kasudma ang sarong lalaki dahilan sa paggamit nin chainsaw na daing permiso. Ang suspitsado na bistuan na si Jaime Oco E. Prado, 33 anyos, residente kan Barangay Panarayon, Makakay, Albay. Si Oco na arestar dahilan sa warrant of arrest na pinalwas ni Honorable Judge Ruela Tindukan Rocha ang RTC Branch 5 o Branch 15, Tabaco City. Ang sa iyang violasyon, iyuan na pagbayular sa Chainsaw Act of 2002 o partikularmente sa Section 7 Paragraph 4 o an unlawful use of chainsaw. Sa kasong ini, siya rekomendara na magpiyansa ng 45,000 pesos kung gusto niya unang makaluwas sa preso habang pigbibista pa sa iyang kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Nangapudan pan parokya ni Nuestra Señora de Salvacion sa mga devotos kay ni Salbay asin sa kataraning na probinsya na magsabay sa gigibo na ikaduwang Saturday Dawn Procession sa Pebrero 18, 2023 alas 4 nin maaga hali sa Barangay Sugod, Bakakay, Albay pasiring sa simbahan Kanhuruan sa Tiwi, Albay. Sinabi ni Reverendo Padre Joseph Salando na imbitado ang gabos sa nasabing aktibidad kung saan magkakaigwanin Santo Rosario, novena asin pagpapakumpisal alas 6 nin aga. Mantang alas 7 gigibuhon ang banal na misa na papanginota ni Monsignor Moncheng Tronqued asin pagka alas 9 nin aga mangyari ang healing mass ni Reverend Father Fred Naga. Participar po kita sa penitential devotional walk na ini. Sagod na maka-attend po kita ni misa asin mas maray kung makakumpisal po kita dahil igwa po ini hindi siya kita nare-receive biyaya na kay kwanta sa to yung paglakbay uro aldaw dili sa kinaba. So open po ini sa gabos magayon kung kita magpartisipar ako sa ng individual kundi bilang grupo, komunidad o pamilya sa pagsarabay niya itong paglakbay, mas magian ang paglakbay niya. So, bilang pagsimbaga pa nga po ni Papa Francisco sa bilog ng simbahan na kita maglakbay ng sarabay ng higakutan sinodal journey. Kaya ba sa sinodal journey na ini, ang mahal na ina. Mientras tanto, mga tugang, sigon kay Salando, ang 7 Sabado, pigigibo kada katulong Domingo kan bulan na pinunan kang Enero 21, 2023 asin matapos aldao kan kapistani na sa bulan nin Agosto. Bicol. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas na sa linya mga tugang si Al Armario. Kulipat na kan nasanggunian panalawigan kan Albay sa paagin ng resolusyon ang Department of Health na implementar na ang Republic Act number 11719 na pagsalida nin ngaran kan BRTTH na maginang BRHMC. Sa resolusyon number 003 series of 2023, ni Board Member Vince Baltasar nag-request sa DOH na salidahan na ang ngaran kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital na maginang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Address Barangay Albay, base iyan sa Republic Act 11719 na inaprobaran panahon pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Dakulang bintay kung magiging DRHMC na ini dahil obligado na ang gobyerno nasyonal na mag-alokar ng dakulang budget para digdi taon-taon dahil nakapalaman yan sa Republic Act. Kaysa BRTTH sana na nag-aasaman sana nin tabang kan mga congressmen asin senador kung ano ang idudunar. Kaya si Board Member Baltasar porsigido man na kulibaton ang DOH na may Republic Act na ano na, Al Armario, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 6 din aga sa DCGB. Bukas po ang Department of Health sa posibilidad na ipautob sa nasyon ang Alert Level 0 na alert level system katakod kan COVID-19 response kay ni
Ini matapos na mariparo kan ahensya na date nang nagbabalik sa normal ang sitwasyon kan nasyon. Sinabi kan Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na pig-adalan nindang giraray na paghurunan ang pagpataw nin alert level 0 sa padagos na pagrahay kang sitwasyon kan COVID-19 sa nasyon. Magigiramdoman na kan Marso 2022 kan maisip kan ahensya na ipamidbid ang alert level 0 bilang saro na paagi, tangani pang mas magbaba ang gikan sa level 1. Siring man, nagdesisyon ang ahensya na mantindiron sa nang alert level 1 sagod sa katapusan kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte base sa pinakahuring trend kan COVID-19. Sinabi kan ahensya na ang gabos na lugar nakapagrehistro nin pagbaba nin mga kaso kan nakaaging aldaw mantang ang mga severe critical hospital admissions nagbaba naman giraray sa laog ni nagkapirang semana. Kinumpirmar kan Department of Health na nakalaugnaan sa nasyon ang Omicron subvariant na XBF kung saan na-detect ang primerong kaso. Sigon sa DOH, ang subvariant na XBF pigkokonektar sa marikas na pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa Australia as in Sweden. Sa inisyal na pag-adal, nagluwas na dakol sa anti-viral treatment sa Australia kontra sa COVID-19 bako na epektibo sa multi-Omicron subvariant sa saindang nasyon. Kaiba na ang XBB. Sigon sa Department of Health, sa pagi kan presenting ebidensya, dahil naman in pagkakaiba ang clinical manifestation kan XBB sa original na Omicron variant. Na-discovery man sa pinakahuring COVID-19 bio-surveillance report na duwa na bagong Omicron subvariant na XBB 1.5 ang narehistro. Sa ngunyan, tulo ng kaso kang XBB 1.5 ang narehistro sa nasyon. Pigaapod kan eksperto na Kraken and subvariant XBB 1.5 dahil sa pagkukonsiderar na pinakamakaskas na makaulakit sa gabos na COVID-19 subvariants. Ang duwang subvariants pinangaranan kan World Health Organization bilang subvariants under monitoring. Dai nagpupundo ang pagkataon ng tabang kan Filipino community sa mga kapwa Pinoy na naapektaran kan makusog na linog sa Turkey. Dahil digdi, nagpaabotin pasasalamat ang Department of Foreign Affairs o DFA sa mga kababayan duman na nagdonar din pagkaon as in iba pang goods para sa epektibong pamilya sa Ankara. Ipinahayag ni DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega na natatawanan man maskinin pangangaipuan nin pinansyal. Sinabi kan opisyal na natukar naman ang posibilidad na magpautob nin repatriation dahil dakol na mga Pinoy sa Turkey ang gusto nang makauli sa nasyon. Piga-aksyon na naman kan ahensya ang problema sa citizenship kan nagkapirang kababayan dahil dakol man na nakaagom nin Turko sa nasabing nasyon. Napag-arama na 248 ang mga apektadong Pinoy, 64 sa mga ini ang nadarana sa embahada. Nagpaparahay ngunyan sa sarong ospital sa Turkey ang sarong Pinay na nailigtas ka nakaaging aldaw matapos ang magnitude 7.8 na linog. Minidbid kan embahada kan Pilipinas sa Turkey ang Pilipina na si Joliva Benlingan na inot ng napabareta na nawawara. Nagbisita man ang embahada kay Benlingan para ilingon ang kondisyon kay ni asin tabangan na makalingaw sa mamundong eksperyensya. Sa ngunyan, siniguro kan embahada ang padagos ining nakatutok sa pangangaipo kan mga nag-evacuar na Pilipino sa Turkey na apektado kang makusog na linog. Lauman daw na maitaas ang crop production ngunyan sa nasyon. Ini matapos aprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paggamit ng modernong sistema para sa production ng hybrid rice. Ginibo ni PBBM ang desisyon matapos na makipag-meeting sa nagkapirang pribadong kumpanya asin mga parauma sa Central Luzon kung saan pagrekomendar ang paggamit ng sistema para sa hybrid rice production. Napag-arama ng rice farming areas para sa certified seeds.
go convert na pasiring sa hybrid seeds. Sigon man sa SL Agri-Tech Corporation na kung mapaipaotob ang hybrid technology sa bilog na nasyon, maabot ang target na rice sufficiency as in mas makapagtao inin mas magayon na income sa mga parauma. Ang atugang inulang po kan US anapat na eroplano kang Russia na naglalayog harani sa espasyo kan Alaska. Sigon sa Joint US-Canadian North American Aerospace Defense Command o NORAD na tulos na itrinanihan kanduang American F-16 warplanes and Tu-95 bomber as in Su-35 fighter aircraft kan mahiling nindan mga ini. Piglinaw nindan na mantinido ang mga ini sa international airspace as in day maglaog pa sa American o Canadian sovereign airspace. Dahil man ini naging patakot sa US dahil regular na pigigibon ninda ang rota. Naglansar po ang United Nations o UN ng $397.6 million na kantidad para tabangan ang mga biktima ng magnitude na 7.8 na linog sa Syria. Sinabi ni UN Secretary General Antonio Guterres na nasabing kantidad gagamiton para masimbagan ang humanitarian needs sa laog ng 3 taon. Pigsa sa pinalnaman nindam parehong apelasyon para sa namanuaan kan Turkey base sa estimate na kan UN na nasa 9 million na Syrian ang apektado sa linog, sobra sa rong simana na ang nakaagi. Maabot man sa 7 milyon na mga aki ang naapektaran kang linog sa duwang nasyon. Sigon kay James Elder, tagapagtaram kang United Nations Children's Fund o UNICEF, naigwang 4.6 milyon aki na apektado kan 10 probinsya kan Turkey, mantang igwang 2.5 milyon na aki sa Syria. Business News. Business News. Pigalauman po na mas mababa sa 85 ang presyo kan asukar sa mga retail store alagad, maski siring dayman naapektaran ang mga lugar sa mga farmers. Magigarondoman ang Sugar Regulatory Board nagtauman ng green light sa importasyon kan 440,000 na metriko tonelada nin asukar para sa 2023. Ang importasyon na ini ang panagapadakula sa lokal na supply asin asukar. Siring man pigalauman na mapuguran ang pagitaas kan presyo sa mga saudan. Sigon kay Pablo Luis Ascona, board member, planters representative kan Sugar Regulatory Administration, nasa o kaya SRA, nasa 200,000 metriko tonelada nin iluluwas na sa merkado para mapugulan ang presyo kan asukar asin 240,000 metriko tonelada. Iyon ang mag-serving buffer stock ang nasyon. Dagdag pa niya na pig-iisip pa man rin ang sitwasyon kan mga farmers kung ang desisyon na ini makapagtabang lalo na sa mahiwasan na smuggled na asukar sa nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB. COVID. GB kontra COVID. Kayo po kayan mga tugang kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang senior citizen, iyong bigatawan ng prioridad ngunyan na pandemic. Inan ipinahayag kan World Health Organization Philippines. Sigon sa siya base sa datos, mas peligroso ang COVID-19 sa mga senior citizens na bakunado kon sa 7 sagod 10 na nagkakahelang ang nagagadan sa inda. Awiso pa kan WHO Philippines na importanteng magbakuna asin magpa-booster ang mga seniors. Sarong pagirumdom kan DCGB, DOH sa singan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Alas 6:36 oras mga tugang sa Pilipinas. Gapudan tapon Pag-asa DOST para ramontaan kamugtakan kang panahon. Hello, good morning Pag-asa. Good morning, BP. Yes sir. Amigo, maray na agad tabi. Aramon ta daw ang sitwasyon kang panahon. Hali po dyan sa inyo sa Pag-asa. Go ahead. Hello po, marahay na aga po sa toyang mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa toyang panahon. Padagos na pong monitor ining LPA sa laog kang Philippine Area of Responsibility. So kas bago pong aga,
na nataranta ang sentro kaini sa distansyang 750 kilometers east kang hinatuan sa Surigao del Sur. So sa iyang trap o sa extension, diyo po ang nagdadara si mga pag-uran digdi sa dakulang patpo ang Mindanao, maging sa ibang parte po ang Visayas. Pero digdi po sa Bicol region, daiman nakataabot ang trough kaini o sa extension mantang amihan ta o so northeast monsoon ang padagos na magdadara si madampog na kalangitan asin na mga pag-uran digdi po sa dakulang parte ng Bicol region. Actually, ito mga pag-uran po kasubagong epekto po ito kang amihan. So durante po kang amihan, mantinido pong nakabandera itong sa tuyang gale warning digdi po sa mga kadagatan na sakop ng Camarines Norte, maging digdi po sa northern coast ng Camarines Sur, maging digdi sa northern as in eastern coast ng Catanduanes, maging digdi po sa sirangan na Costales kang Albay, as in kang probinsya kang Sorsogon. So gustong sabihin po, magiging maalon sa napakaalon ng satuyang kadagatan sa mga nabanggit na lugar na posible pong umabot yan po on 2.8 tundong 5.0 ang taas kang alon, kaya ibitaran po muna ang pagpalaot sa mga nabanggit na lugar, lalong-lalo na po to mga nagagaramit di sarabit na sasakyang pandagat. So digdi manggararay sa Kabikolan ang satuyang temperatura, mababa po yan, mapuon 23 tundong 28 grados sentigrado sa bilog na maghapon. So yan lamang po BP ang satuyang update para sa kamugtakan na satuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST. Ako po si Jaime Bordales. Mahalay na aga. Salamat Jim sa report mula dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang nga detalyes kan mga baretang unya na pagkaldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran, asin po si Angel Mustasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express.